Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, Ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai ucau ba langkau Ini Andan. Selamat pagi ngagai bala ucau-ucau ini ke dikesayau ukai enggau ini. Tang meh enggau orang bukai. Nama berita bala kita semua baka ke pagi tu ucau? Gerai bala kita semua. Tentu bala kita semua tu tanya-tanya nama kebuah ini. Nyau nusi ensera enggau jerita muak ke pagi. Baka tu iya ucau. Ini enda nemu ba menua kita dia. Ba menua ini ditu, ku ini ba Sibu ditu tang enda semua endur ba Sungai Mirah ditu. Enti udah tengah hari muak ke lemai kami ba Sungai Mirah ditu selalu ujan uchu ni ke guntur kilat meh nya. Nya penanggul ke enda ulih diseliah ke ini mai ini enda ulih nusi ensera enggau jerita ke bala kita. Tang enti bala kita semua ninga ke ensera enggau jerita ditusi ke ini maya terubah iya ini nusi ensera enggau jerita dua taun ti udah. Maya nya suba, tengah malam ini nusi ensera enggau jerita laban maya malam ini lepa maya nya ini ngerekod ensera enggau jerita ke ka dikunsi kini enggau bala kita. Tang penanggul iya maya nya suba, enti jerita nya jerita amat jerita antu dikunsi ke bala uchu-uchu ini. Bisi berapa kali ini kena gerau utai. Gelai ini ucau takut ini ukai bula-bula. Nya mai ini ngetu nusi ensera enggau jerita tengah malam. Tukau ini muak ke lemai tang penanggul iya lemai hari selalu jai enggai nyadi endu ini ngadu ke ensera enggau jerita pemuas ini berunding. Nguji ke pagi ku ini nya meh ini diatu. Ngerikod ensera enggau jerita ke bala kita. Muak ke pagi. Nyadi sehari tu, ini ke mai bala kita semua nitih ke pejalai bala sida minggat. Ini mai bala kita semua ngeseh bala sida minggat au. Enda ulih enggau sida betachah. Meda aja ga kitai ari jauh uchu. Enggai ke kitai enda nemu baka ni ke bala sida minggat nya belaban enggau bala munsuh. Au. Ngumba amat ga munsuh empat iku nya. Enggai kena dipantap sida nyanggai. Engkechit ke kanan ke kiba merejuk nuju atas batu iya ke besai nya meh sida iya bepantap. Meda baka nya sida iya lalu beperekuh bibat. Bepangka sebelah batu dia. Bebelat kulu kili ba tebing ai dia ke lama iya. Nyau berendam pangan diri dalam ai din. Empa pengelama iya parai meh munsuh empat iku nya. Gasak ke Sali, Medan, Tindin enggau Nyanggai. Udah munsuh empat iku nya parai, udah nya Nyanggai lalu nyimpung rekung munsuh siku pala iya ke tama ba Entara anak kayu dua pun tadi. Nama deh? Alu putus meh pala munsuh nya. Parai maging meh bala munsuh lima iku nya. Udah nya sida nyanggai beperening pangan diri. Lengka ke kitai meh sida nyanggai. Nama runding sida iya empat. Lek ke berunding sida iya empat. Diatu kitai. Nguing ngagai Minggat enggau Suduk. Endang nangka iya pemendau seduai iya belaban ba emperan ari ulu melipat enggau Kujang nya mimit. Nyau tawas utai dia kena pantap seduai iya. Kayu iya ke memesai peh sereta iya ke mit ari nya nadai bediri sepun. Badang kemiding badang paku nibuh disebut agi. Nyau baka padi ke udah ditungkau lendat utai dia gasek ke seduai. Ba tebing ai dia nyau panas laban kayu iya ke ngelindung dia ngelama tu udah rebah maging. Ni iya ke kena tumpu kena terujuk seduai iya meh kayu dia. Pantap seduai iya nuju pala enda ga kena. Pantap nyelinting kerigai enda ga duku makai. Kumbai tumpul duku kayu rebah babas tekusai ga dipantap. Nyelinting belakang ulih ga diseliahka ngena terabai. Daun ukir burung kenyalang. Bedujok-dujok seduai enda ga terebah pangan diri. Ba madang pakau ikan, pakau kerau. Bepaut seduai bela enda ga kaki engkebut. Madang senggang abis dirembang, ratan jalai nyau abis palai. Bepantap ngena duku enda ga pantap nya kena pegau. Ngerimbas berari. Ka dipantap nyelinting peh bela sikal ga seduai nyeliah. Betumbuk ngena sangkuh bela ngai kena tubuh melipat enggau kujan. Nyau nadai berunding ka rari seduai iya. Nyau nyinuk seduai ngemata ke Minggat enggau tuai rumah Suduk Banjak Anjak bepantap ba tebing ai ari ulu seduai nya mimit. Nyau baka ke meda manuk bebintis seduai meda Suduk enggau Minggat belaban. Nyau ke lama iya. Laban palan dia nyau panas. Dia Suduk nyau majak lemik selemik tulang iya. Nyau ikak batang rekung lemik pala patung. Nyau abis ka rebah ka tepawah. Nyau abis ka telentang ke belakang. Nyau abis ka tesungkul. Perening mata nyau parul. Minggat meda Suduk udah lemik tulang. Ka telentang ke belakang, ka teduduk, ka tepuruk. Minggat enggai rinding, enda chechaming iya lalu nyelit ke duku ilang iya dalam sarung sangkuh iya lalu dentak ke iya ba pun kayu. Udah nya Minggat alung kechit terus tangkap Minggat ba pegu tudah suduk. Udah nya lalu dikatung Minggat terus dientak ke Minggat ba atas batang dinga lalu semetak munyi tulang. Punggung suduk. Patah. Udah nya suduk. Alu dibai Minggat engkechit. Terjun ke ai alu direndam Minggat ba dalam ai din meh tudah tuai. Kenu ku ensera sebatang nginsap pengelama Minggat ngerendam suduk. Nya baru iya parai udah suduk nadai engkebut agi. Nya baru Minggat. Nempalung ke iya ke kerangan. Parai nengali lemai lesi nengali hari meh suduk. Udah minggat mumpung pala suduk iya lalu napat ke melipat enggau kujan datai minggat din peda iya sali nyanggai tindin enggau medan udah dedegi tisi bangkai melipat enggau kujan. Udah ditembau ke sida empat nya kujan enggau melipat. Sekumbang Minggat ngerendam suduk tadi. Sida Sali nyanggai medan enggau Tindin ngereja ke kujan enggau melipat. Tepeda ke sida empat nya nadai utai ngawa nadai telih baka ke pulai mandi. Minggat alu tuchum. Udah nya Minggat alu bejako nanya sida empat nya. Beh. Nadai agi kini akih Igat pia ku Minggat alu nuduk kediri atas batu. Emm pia ko Sali enda nemu akih. Emm kengka iya ke. Ditemu. Dilaban nadai agi udah tembu magang. Kelimpah ari nya enda meh nemu. Nemu nya udah rari jauh. Enda meh nemu pia ku Sali nyaut Minggat. Kati dei ke di baruh ditu dulu ari kami. Nadai meda munsuh iya ke rari pia ku Sali. Nyau iya ga nanya Minggat. Bisi aki ah. Aaa bisi iya ke bebelas iko peda aku. Nyin tunga kin. Tang aku enggai kiruh pia ko Minggat lalu nunjuk ke jari jauh ke dalam kampung kin. Apu pia iya aki ah. Gagai meh ulih kitai kapa ngalau. Ila agi sida iya pia ko Medan enda lek ke dulu. Enti sida iya majik ila kitai dapat ke baru diatu kitai pulai dulu ke menua. Pala berapa igi ka bai kita ni ku kita engku sigi tu aja pia ko Minggat. Ninga Minggat madeh ngemai sida iya pulai. Sida empat nya nadai nyakau penemu Minggat udah nya sida iya lalu mupuk datai atas tuchung bukit. Sida empat nya lalu ngumpul pala munsuh iya ke ka dibai diri empu bela ngemai 10 igi siku sida empat nya. Minggat aja meh. Iya ke ngemai sigi. Pala enggau bukai munsuh. Iya ke bukai nya. Teju ke sida iya dia aja. Nama deh. Udah sida iya sebuat tembu ngaga selabit. Pala munsuh nya lalu tepu sida iya dalam selabit. Udah nya baru sida iya mupuk nampung pejalai sida iya nurun bukit nya. Datai sida iya ba kaki bukit nya mata panas sigi nyau tinggi amat. Aa baka ke udah ngelebus tengah hari. Datai sida iya ba tebing ai sungai sida iya lalu ngelayang ke seberai datai ba seberai. Sida iya lalu majak ke pejalai baru. Enda berasai sida sebuat ke bejalai ari pen. Nyau ka lemai sida sebuat lalu ngetu ngaga langkau endur ngenduh endur tinduk malam nya lagi. Udah langkau tembu sida iya lalu begiga ke jelu. Ngambi bisi ke lauk makai. Nadai pengelama ngiga jelu peda alu bulih siku jani nya enggai. Benung jani nya makai buah kelampai alu tikam nya enggai ngena sangkuh. Nama deh jani nya meh ke lauk sida makai malam nya. Udah makai sida iya alu nyalai pala munsuh. Sekumbang sida iya nyalai pala munsuh nya. Mayuh meh utai dikerandauka sida iya sebuat. Eh. Ngumba ga perut tau ah, pia ku Sali madah diri pedis perut. Oh. Anjung aki ha, pia ku Medan. Ba iya. Nyau aku tu nganjung sebayan tu dulu pia ko Sali udah iya nangkin duko. Iya lalu mupuk. Kira sebatang insap iya udah mupuk. Sali lalu datai ba tebing sungai mit dia mih iya bira sekumbang ke bira nya. Sali bisi ninga munyi nyawa mensia ke kakai ari ulu iya nya tama ke babas mimit. Sekumbang Sali ke bejagang ba tebing ai nya dia bisi berasai geli ga iya. Bisi ga iya ngambu utai iya ke kekakai nya antu. Tumbung iya ngumba endar ga agi ka bira. Nyau umbas iya pengelama tembu meh tudah tuai bira. Dia udah nya Sali lalu ka mulai ke diri ka nyingkang ke mua. Ka enda ga kaki iya. Asai ke bisi orang ngetan ka kaki iya. Singkang ke iya kulu. Kaki sepi iya asai ke ditarit orang kulu kin ke kaki iya. Ei, nama utai tu asai tu? Aku tu. Ka mulai kediri asai ke dipasung orang kaki tu. Singkang kulu mimit asai ke ditarit orang. Pia ko Sali bejaku dalam ati diri. Munyi nyawa orang iya ke kekakai ari ulu iya tama ke dalam babas kin mimit agi mengkang didinga Sali nya. Eh agi meh. Sepi ka antu baik iya munsuh laban aja pia ku Sali ngeransing diri empu ngambi ke berani meh nya. Taja pia diatu nadai takut agi Sali tu. Dia Sali nadai mayuh runding agi. Iya lalu bejalai belubah-lubah kulung mansang ngelawa munyi nyawa iya ke kekakai nya. Udah nya, Sali tama ke dalam umbah siap nyauh iya ka datai. Peda Sali bisi sebuah langkau. Baru amat langkau nya dipeda Sali. Daun iya ke atap langkau nya agi gadung. Sisi langkau nya bisi diidup ke orang api dipeda Sali. Langkau sapa tu kini? Langkau orang begiga ke ikan, begiga ke jelu, pia ko Saga mati Sali. Eh, kapa nya. Dia udah nya Sali lalu ka mulai ke diri baru tiga kali nyingkang kaki iya nikau ke ili. Peda lalu teketu ga tudah tuai. Ya nama kebuah nyau ke kakai deh. Eh nyamai aku kia dulu pia ku Sali. Udah nya nikau kulu baru ga tudah Sali. Kira dua depa pia meh Sali ka datai tisi langkau nya. Dinga iya munyi nyawa orang bejaku. Beketu ko jaku orang nya didinga Sali. Akai deh Igat. Tejuk ke ditu aja meh aku tu Igat. Kapa enda seput aku apus dalam langkau tu. Kediri dia aja meh ngiga menua iya ke dipadah ke apai dik ngagai tuan nya. Ko jaku pulai ka ngemai utai iya ke manah, ngemai berita iya ke gaga ke apai indai. Tang meh. Lalu bebedau tetemu ke utai, dulu gi ke bulih pemedis baka tu. Akai pia ko jaku orang nya didinga Sali. Iya ke nyau ka datai amat amat. Datai tisi langkau nya. Mansang semak agi Sali alu nyentuk ke iya datai tisi langkau nya amat. Dia Sali alu nilik ari selepak lubang sekali meh. Udah Sali nemu utai ke ngasuh orang nya ke kakai iya nya perut siku ari seduai nya telih charik perut iya nya dipeda Sali. Apu munsuh tadi meh tu deh. Pia ko runding Sali. Dia Sali alu ka berunding numpu langkau nya sereta alu ka ngerandang dua iku munsuh iya ke dalam langkau nya. Tang nyau berunding ga iya. Ka mending ke jaku orang nya panjai agi. Kitai mending ke baru jaku tauka utai ke dikerandau ke seduai nya dulu. Nyadi seduai duai ke dalam langkau nya ukai munsuh bala uchu. Tang sapa seduai nya deh? Ukai orang bukai. Seduai nya diri maya iya ke telih perut nya madi indai siku nya ari ni penatai seduai iya deh. Nama kebuah? Nama tuju sereta dini menua seduai nya? Enti kita ingatka jerita Bujang Belang, bisi seduai iya. Tang lek ke kitai sama ngambu dulu sapa seduai nya. Kitai nampung dulu utai ke dikerandau ke seduai nya. Sali dia meh mendingka utai ke dikerandauka seduai nya. Ninga aya iya nya minta ditejuka dia aja nyentuk ke seput aya iya nya apus dalam langkau nya. Dia iya lalu bejaku enggau aya iya nya. Ooh aya. Nadai aku tu. Ka ninggal. Ka nejuk ke dei ditu. Kuru semengat. Anang ngasuh antu ninga tejal ngena tanah liat pending antu. Ko anak madik lelaki iya ke telih perut nya. Anang ge dei agi benyawa agi beseput baka tu. Indah seput dei udah padam tengelam enda ulih sagam seput dei udah anyut ditaban ke ai dipuput ke ribut nitih ke munsu bubut terebai ngibun titi rawan terengkah ba menua sebayan enda meh tubuh dei lengka ke aku pia aja enda meh aku ka neju ke dei ditu sigi bai aku pulai ke rumah kitai. Pia ko anak madai lelaki nya nyaut sereta madahka aya iya nya. Reti iya, parai idup telentang tungkup, iya sigi enda neju, enda ninggalka aya iya nya. Ninga jaku ari anak madai iya nya, dia enda berasai. Ai mata iya labuh nelusur kuyu ngemasahka dagu. Ai mata sebana iya naya nyempuk ke dada. Udah anak madai iya nyirut ke insap. Dia anak madai iya nya bejaku baru, Nya meh aya. Munsuh iya ke ditapi tua bangat ngemayuh nya enti agi ke 20 iku engka ulih ditapi tua nibuh ditiap. Bisi meh bala munsuh nya 100 iku, enti agi ke bebelas tauka bepuluh iku. Enda telih deh aya dek ga meda sebedau perut dek kena pantap munsuh. Udah iya ke ngenujuh iku parai gasak ketua. Meda dek udah kena pantap munsuh aku lalu naban ke dek. Baik ga tua ulih rari enda ulih digagai bala munsuh nya. Pia ko anak madik lelaki nya ba iya igat nama ka kini enda bala munsuh nya ngemayuh nya. Enda nemu meh tua iya. Engka nya ngayau ke menua orang pelaba aku. Pia ku saut anak madai lelaki nya pelaba aku pia meh iga ari tawas tadi. Bisi deh ninga munyi utai ke bekeranding berenaing tunga nuju ke tuchung bukit iya ke dipansa tua sebedau tu aya. Pia ko anak madai lelaki nya naya nanya. Nama deh udah nya baru Sali nemu seduai nya ukai munsuh. Dia Sali lalu berumban-rumban mulai kediri empu nuju bala sida Minggat. Datai Sali dia iya lalu ditanya Medan. Beh. Nama utai dikerari ke dei akih? Nama utai ke ngagai dei? Nyau baka ke ditikau ke dei. Gara ke udah dibasu tumbung dei nya, pia ke beduan pia ke bejako amat meh. Meda nanya Sali. Nyanggai Tindin enggau Minggat tuchum aja agi seput-seput Sali nyaut. Tanya meda nya tadi. Huh. Akai deh. Enda. Nadai aku tu rari ke utai deh. Udah basu tumbung aku akih. Eh ditu. Pia ko Sali nyaut Medan. Iya. Nama utai iya ke diperumban ke deh deh. Pia ko Medan agi tu nanya Sali. Udah seput Sali berasai nyamai, berasai lantang di batak. Nya baru iya nusi ngagai sida Minggat. Ukai munsuh kini nya akih, pia ko Tindin. Ari utai iya ke didinga aku ukai nya akih, pia ko timbal Sali. Ari utai iya ke dikerandau ke seduai iya ke didinga aku tadi, seduai iya bisi belaban enggau Mayuh bala munsuh sepi utai enda alih. Seduai alu rari laban siku nya udah kena pantap munsuh ba perut. Siku nya alu naban ke aya iya nya diri maya seduai nya pia ko Sali. Asai ini umbas nya nangka tu. Kitai nitih ke pejalai bala sida minggat nganti ini lepa. Ini nusi ke bala kita tampung sera minggat tu kujung ke agi ujau au. Terima kasih ngagai bala kita semua ke rindu ke semampai ninga ke ensera enggau jerita ke ditusi kini. Terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita semua uchu. Ini semampai sayau ke bala kita semua. Enti nadai bala kita semua nadai ini baka ke sehari tu. Mupuk dulu ini chau. Au bye bye chau.